Buma bupha thwi thangmani yagulo bukhuk Hema Molsom bini mama baino tongmani. Kolok kotor wngkha hwnkhe bebakno kaham wngano hwnwi bini mama baino nukhungo chai nwngwi tongmani. Bini mama Chintamoni Molsom bo siklano, bobo umor soksokyano chirai, obo kheno rwng swrwngwi pori tongmani unukti khlainani bagwi. Imangno success khlainani hinwi buma bupha thwimani yagulo phano uansukmung tongmani tabuk bebakno twio kochogwi thangbaikha. Achomsa obo haino kirima singcha belai kheno patimung patinani nangkha. Bini mama Chintamoni Molsom kwnwi khlaiwi Rajesh Molsom bai achomsa sak motok tongnani bagwi Hema Molsomno logi sanwi logi mayani bagwi obo haino jobordosti khlaiwi buthar laikha tei romphrekha hinwi koktwmao sai mankha. Obo haino hatai kotorni Khamtingbarini amchaio thangwi MDC Ganesh Debbarma tei TWF ni joto warrior rok thangwi joto adongrokno thangwi bini nukhungno thangwi nailaikha. Bwskango samung khlainani tiri din hai khe ba panda khlainani bagwi chubanani kokbo sailaikha borok thangwi nukhungo. Tamo kok saka khwnai naidi, DD report, Nokbar News. Bishes khaiwi chwng o jaga o hatai kotor Khamting, Khamting kami o chwng oro je salnwi ni swkang chini umor soksoya bukhuk Hema Molsom oro chwng saimamani mote hwnkhe bini mama tei bini bwta borokni bwskango no, bwtani bwskango no bini mama bono rape khaiwi bwtharkha tei bwtharmani pore pore bono kaisa rape khaio hinwi chwng khnakha, oro tini visit khailai phaikha. Oro chwng detail jotono sompurno nukha, obo hwnkhe thwinai Hema Molsomni bwta bumung Kanchan Molsom, obo hwnkhe bini tamo khlai? Pi. Hwnkhe borok bo hakchal hajak, bo hwnkhe twi cholongo tongjago, chamdi khaui aro tongo. Bo hwnkhe bo sal Bodua. Boni bagwi chwng aro bongni borok to gothona chwng haino kunu sai manjaya, o jora borok bo kwrwi ba khlaimani pore no phaikha wngkhana. Oro main ang belai khe oro nugwi belai khe kha khamkha je mai chamani rok. Abo omo hai mane borok rokno abo wak rokno rwmani jaga hai se wngkha, aswk khe seleng singsa hai khe borok chukjaya. Chwng oro phai tei khwnakha oro khoroksa chini takhuk Molsomno bo borok rok poito mairung rok chuba phaikha. Je gothona detail gothona khwnamani hwnkhe oro je bini mama bumung tamo jani kha? Chintamoni Molsom. Bono oro main culprit. Tamni bagwi hwn khwnakha bo bono rape khaite tei bo abo bini mane bubaina, bini bubaina jwkma bo abo bihik hai kheno tongkha. Bihik hai kheno tonwi bo sob somoi continue bono je muchuk tei bo khai tongo. Hwnkhe khwnakha salsa bui mairum tuna phaiphuru tak je Sumit Dupini hwnwi. Bo bini salsa borok chuwak nwnglai phuru bini tongmung chamungno bo nugwi bo mokol khujakliya hwnkhe bo bai bo video thainwi borok bulai laikha. Mane bini o je o chwrai bwsano ja chatwi khlaimani aphuru no bo nugwi aphuru no bo bini o je Chintamoni Molsom bai Sumit Dupini bulai lai. Hwnkhe no bo target khaikhe tamo Sumit Dupini no bo jesa jesa khe phano abo bono o mane iko hamya case khiklaino bini target. Hwnkhe no tabuk chwng clear mankha bono sable, bo thwibai paino rape khaio hwnwi bono bini bukhuk twi chwng khna, nok media ni bisingtwi chwng khnakha. Phiya oro detail chwng oro mankha je aswk nukhung kharmasa nok oro bebagwi bini mamani nok oro chwng bwswk nukha, obo khe boni nok chwng nukha. Belai khe omo hai kwrwi ano je chini Radhapur thanani OC bobo sakha, thangwi naidi, omo hai kwrwi tabukbo tongkho hinwi sao. Omo hai obostha o borokno je omo hai khe khlaiwi ani kok khe da nwng rape khaikha, bwtharya phano tondi. Tai kisa le bini excuse wngkhamu. Takhuk bukhuk bobo chukjaya, bini bwta phano bobo chamdi kai twi cholongo tongwi jakha. Oboni bagwi chwng sompurno chwng oro tabuk je Khumulwngni hoito yang chwng oro je parani borok chini chairman terman tongo, borok bai chwng salaikha. Bini je thwimani nangkukmani hosini jeta borok Hindu hosini khlai je srado khainai. O sradoni sompurno chwng daitw nakha, sompurno khai chwng hosini je bwskang sombar khlai bini sombarni dino chwng oro kiton siton nawi bini sompurno samungno chwng pai kwlangnai, joto khorok chwng oro biyar khainai hinwi chwng salaikha, chini oro leader rok bai chwng kok salaikha, bini sompurno je bini samung abono chwng khlainai. Norokno oboni bagwi koyo bwskang je Sombar, Sombaro norok bo tiyar tongdi, chwng bahai khai oro chwng chini oro chini je oro chini Rupini Molsom joto milai chwng oro daitw nang, chwng Khumulwngni jara tong tongnai rok bo chwng daitw nai, bini je obo bolong holong tongmani sap sutra khlai hoklaiwi chwng bini sompurno bini samung paiwi je bini kwthwini je nangkukmani khlaina nangmani abono chwng daitw nahakha. Boni bagwi chini TWF ni president, TWF ni president, bono to chwng, bo jesa kheno bwrwi ba jehetu bono kirtonni khoroksa chwng daitw no baki chwng nalai baki sompurno jotono tabuk bini bobo to bikolongo bwta, obo bo bwta. Kwpal hamya Ishwar twma khlaima khlaikha. Boni bai bongni thani chwng mungsa phano asa bo kwrwi. Para barik bai chwng kok salaikha, para no oro okra chakra rok tongo. Tai bini je bini moi pi na? Bini pi. Borok bo tongnai, borok abono sompurno daitw, borok bo chukya na. Hai phiya ba chwng je nangkukmani borokno chwng khoros potro rwino chwng bini nangkukmani samungno chwng oro chwng gosilai thanglaikha. Bwskango, bwskangni Sombar, bwskang Sombaro chwng bini sompurno oro samung khlainani bagwi chwng daitw nai. Arthat je thwi thangnai ni nukhungni khe tei buma bupha kwrwi de? Bini to chwng sai mankha, bini ma thwimani khe 2-3 bosor wngmani kok. 2 bosor da bwswk na? Hwnkhe bupha to tei chwraio no thwikha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe khoroknwi chwrai, mane tamo hinwi sanai chukya, bobo to sori hamya phano bobo to bini line ni bagwi bo chamri rok kaima tongwikha. Yango bahanok tei bwta tongnai, bobo aswk chukya. Omo hai tongmani bisingo se mane kiriwi bono suda si kiriwi. Bo jodi o bini mama, bini mama jodi bahanokno hai khai bwta nugwi tongwi jodi saka hwnkhe bwtano bwtharnai. Obo hai khe agini tongkhe jehetu nok tei kebo asajaknai kwrwi, borok bini mama bai borok simi tongo. Borok tei kunu asajaknai kwrwi, ulo phano bwta butharjaknai kiriwi bo sarakliya. Bo bini je bubainajwkno 10 bosorni je chwraino ja muchungtwi khalai bini salbrum bo bihik hai kheno bo ogo khai tongmani. Hwnkhe abono nugwi bo sarakliya. Oboni bagwino obo hai jara je culprit, boni to upojukto sasti mansinai, bono to police rok romwi twlangkha. Phiyaba kharikma singsa khe thwinai chini bukhuk Hema Molsom bini atma santi manthung. Oboni bagwino chwng bini je chwng o swngcharo je nangkukmani chini panda khlai nango, program khlai nangmani. Borokni Hindu ni raida tongmani chwng borokno khlaimani je mansak chwng chubanai hinwi chwng swmai. Sir, paithago norok chubama hai kheno tai lukurokno bo da chubamung ni bagwi kok kwcharmung tongnai? Abo to nwng media ni bisingtwi jodi kebo kha kaham, jodi help khaina mansak borok phai help khai phaithung. Abo to chwng haino borok kha sajaknai, bo omo hai uansuknai tongwino mano. Boni bagwino bongni o family tak to chwng chubajaknai se kwrwi kha, tamo hwnkhe bwta bo to ayang tongwi o. Tabuk je tei khoroksa bwta tongnai bo to tabuk jail o. Bahanok to thwini thangkha. Hwnkhe oboni bagwino oro chwng tei chubajaknai ekmatro chini target chwng bini samungo je chubana muchungnai bobo, bobo mungsa rwna muchungnai, bobo rwna muchungnai, abo ang kebono saya. Tamo khe jodi kha gwnang tong kha khe, omo hai chukje nukhungo chubanani jodi tong kha khe, ang kebono mana khai glak. Abo jar jar matter, je muchungnai bono help khai. Hambai. Do, hambai.